en nop, hih tawh kisai in ah kammal kidawm zaw ahi zong maw, ahih kei leh tua tawh kisai in ah dot nop a om leh maw, dot nop a om leh kikupna hun khat hong kik vilvel ding hi. Tua khat in hong ngai lo, na mit uh kei hong ngai kong sak leh ka gen khempeuh lusuh hi mai hi mai ciang a kici ka sak leh na mit uh a tung leh a ngai na hi leh kei hong ngai kong sak leh i ngai ni maw? I ngai ni maw? Khantohna, khantohna pan khantohna, khantohna, khantohna ding suak lo maw? Pal nga ci, pal nga suan ding, ci ding pal nga maw? Hih tengah khantohna pal nga ci ngai ni. Five steps of developing. Five steps. Five step, five step for developing. Khantohna ding kal nga. Khantohna ding kal nga. A gen khawm a, a gen nuamte na, khatna pen a gen ka phuah tawm hi na. HIA, H, bang a le? Hiah. Hiah. Kal nihna pen tuah. Hiah le tuah. A mang lai a ciamteh nuam te ding cin si le maw taw. Thumna pen zawi ci ngei maw? Nihna pen hil ci ngei. Ngana pen hil ci ngei. Khatna lai, mai zawi na ding ciang. Ang no hi lian ciang, ei sa na ma, pa ma lai si ta ding, na ma pa ma. Khatna hi zong. Malaysia bang pai tak ciang a, Mang lai, Mang pa, Mang khat Mang ni thei. Mang pa thei khang i ci leh, Thai khawng Malaysia bang pai tak ciang. I thei teh na hi zong ni na. I thei tawm tak i ci leh, mi thei pai ciang, i thei teh teh na hi zong ni na, thupi peuh mai. Tua pen tam thei leh lo ci leh, maw, Mang khat khawng i thei teh, i tak thei mahmah. Tua sai thei zong om lo i ciang maw. Na, tua gen pang ni na. Tua khantohna ding kal nga, khantohna ding kal nga, khantohna sungah tangsan. Khantohna ding kal nga sungah khatna pen hiah, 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 a sawm hi mai. Kal, a nihna pen tuah, tuah, mate, TUAH, tuah. Thumna pen ZAWI, zawi. A lina pen VIL, vil. A ngana pen ZIL, zil. Z tawh lian a cihna hi, tua pen maw. Bang zah ta le? Khatna hiah, nihna tuah, thumna zawi, thumna vil, a lina zil. Thunga kisam cia i teng. Ina, ina, thalam maw cina, ina, in ka tau, in ka tau, in ka tau, in tua, in tua pan tang a win lai. A bu, nang tang masa dia. Tua bel ki nong tua kina. A ci mu ya. Ya, ci mu ya. Hi pen, pai lo ding sa, hi pen zo so, hi pen pai lo ding sa. Kawlgam te te sa siam lo te ci ci ci. Also, ke pang nge, hi, siam pen hot pen maw. Lai ma kiam lo koi lo, man lai mo lo nge. Where are we now? Where are you now? Ya, nang koi a om? Who are you? Nang kua na hiam ci te. Why are you asking now? Why are you asking now? Kei koi a om, kei koi a om. Now, here. Why are you asking now? Nang tua nang koi a om. Tung zang ah, tua ciang na hi lo maw. Nang tua who asked you? Greek philosophy, philosopher te bang ci a le, know thyself. Nang le nang kithei masa in cin nang piang hi. A nihna pen, where do we want to go? We want to go, we want to go there. A khatna pen here, nihna pen there. Where we want to go. I pai nopna. Khatna pen, tu laitak a i omna. I hihna. Tu laitak a i hihna. A nihna pen, i hih nop. I ut, i ut, mai mai, i vision ahi zong, ahih kei leh i goal ahi zong, mai nop te pen, i sen pen. A thumna pen, thupi mahmah. How will we get there? Tua i pai nopna, ahih kei leh i tun Malaysia ahi zong, ahih kei leh siavuan khat ahi zong, nang bang ut, ut, nang bang ut, nang bang ut. Nang na simansiat bang, na vision bang, ci ci na tua i simansiat bang pen, koi ci bang a ut ding, how? How will we get there? Oh, tua pai nopna mun pen, koi bang dan a tung ding. Koi bang dan a tung ding, tua pen ken. A zawi ci bang, ai maw, a zawi. Zawi kisam limlim maw, a zawi kisam limlim. How do, a lina pen, how do we know if we get there? Get there haksa lua. Evaluation. Evaluation. Vil pen, evaluation pen, ken vil ci bawk. Ci nai maw tawh, monitoring, NGO te monitoring khawng ci maw. Ina evaluation. Na khat peuhpeuh pen, i et kik kei na bel. A huai lua. A ngana pen. Do, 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 ci pen. A lina maw, oh, a lina pen, evaluation, EVALUATION, evaluation. Vil, vil ci maw le, vil. A ngana pen zil. Zil pen, do again, ahih kei leh do more. Ma, vil le le ta, do again. Na hoih sep ding pen, cimtak lua, sem lailai ding, sem zomzom ding, sem kikkik ding maw, sana. Do again, do more. Tua zil bel, zun zong ci lel maw, ya. Tua zil tawh, a lel, a kai a, ni yau ciang a. Khat tawh na ding khat nga sungah, khat, nih, thum, hiah, tuah, zawi, vil, zil. Tua teng hehpihna tawh i pang ni. A mai gualte na na nung nga un la, a gual thumnate na nung nga un la, a gual nganate na nung nga un. Khatnate na nung nga, nihnate na nung nga, thumnate na nung nga, nganate na nung nga, nihnate na mai nga, kei lam, mai ka ci kei lam maw. Khat, khat, gual khatna, gual thumna, gual ngana, gual sagihna na un a, gual sagihnate na un na uh, na laih. A mai nga thu le, khat tek tungah, kei lam pana, kei lam pana zia lam a teng in a, ci masa ni ngei, khat tawh na ding kal nga, a lawmte tawh khat, khat maitang na en le la maw, ni ei zo mai lo khat, nih, thum, khat tawh na ding kal nga, hiah, tuah, zawi, vil, zil, gual nih, gual li, gual guk, gual giatte na khat vei ci ding ni le. Lungdam ei le, tu kik ning ei le. Hun ngah leng bel, hun ngah leng bel maw. Mi ngah ta kipuai ding ina. Lamka, ya sunga bia le tang khawl hun, ya khong na set nau ma tawh, tang khong a an ne ki ko ta khong set ya na ma thei wa ma pa. Thei maw? Set ya na ya, ni nge ya. Ya, bia le tang khawl hun khong ya, khong a hi ding. Ong khen ni na. Bang a le tho lak hi ding, Pasian thu zong maw tua dan hi na. Dan ya than ki ki gen dan na. Zing khong ciang. Tuate khawng zong hong kikai khawm a, vantung tung khawng ciang zong video a kilatna hong kithei lo, kei bang a um mahmah kai lo, than kik te sung pana mipil ten bel thului kaih khop kikna bel zing khawng ciang nei ding cia um kai lo, bang hang hiam cih leh nidang lai a kumpipa khat in a tangvai duh mahmah ci. Tangvai pen limtuak lo, kisa no ka thei kei nu cia ma tawh. Tangvai duh mahmah in a Tua pen pathuan teng hong thei dei lo tawh, tu lai bang hi leh buhvai neng ci mai ni. Tangvai pen neng. Numei mo khangluite in ah tang a sep theih kei leh mo ding ka nai lo ding a ci bek. Tua tangtang leh tua tang a sep pen haksa cih tak haksa. Kei nangawn in sep thei lo. Kei nangawn in sep thei lo ka cih a haksa mah kei ni. A tua kumpipa in tangvai duh mahmah i tak ciang a, a kumpi a nasemte kha tangvai duh ve maw, zong sak ve ung ci leh zong ahi zia ung. Kumpipa kha sa mai ciang a tua tangvai kha ci ci zen a zi tung a gen ngam lo. A tanu a tapa nasemte kha gen ngam lo in a, a tangvai duh pen gam sung pai ciang a kumpite pen ding a, gam sung khawng a sa, tua gam sung khawng a sa vaite pen kumpite khawng pen kisep zawh dan hi, hi lo liam a tua gam sung a sa vai in a, gam sung a sa vai kawm a mun khat ah sihawm khat na om in, tua sihawm kawm a, a zum thak kawm a, a zum thak kawm kawm a tua si kawm. Tangvai duh te, tangvai duh te ci. Tua leh ni khat ni ciang a, kumpipa in koi, tu tung i galzawhna, i gualzawhna, i matutna, tu kum i GDP, kum khat sung i gam sunga i sum lut a tam pen kong hi ei. I khuazang in, ai diam, i gam tung tina. Koi MP teng ahi zong, Chief Minister teng pai ko. Tua khat bawl ni ci sa. Ai sam ngeingai na. Tua sam ngeingai na sungah nasia taka, ram a ci bang a ci na le. Ram a ci bang a ci na le. Khua. Utu. Khua. Koi i bawl bawl nadingin khua kong bawl vo, khua kong bawl vo ci. Tua pen sai a kilei lo i tak ciang a khua kibawl in a gam vo. Tua a khua bawl nading a sing a lian kikei a kawh vo le i tak ciang a gam mite pai in a gam sungah sing kawh khat a la a kim kawh a a gan kawh. Naupangte in a hawm ci pen maw, bang a le, a savun, savun pen sahawm ci. I savun. Koi, a savun tawh ci, a savun tawh tuam, a tum tak ciang a bang ci a le. Pi, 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 pi. Tua pen drum ahi ve, tua i khawng a, i drum te bek drum, a i te bek. Bang a le, a tu ei maw. Tua drum sik khat bawl. A gam, pi ba bawl bawl a. Tua drum kin ciang a, kumpipa in tangvai duh, kumpipa in tangvai duh ci a. A khuang a kin ci maw. Tua bel, khua tawm a tangvai bel zong tua kawm tate tawh bel i sai sa mahmah in. Hi lo ding sung mun a i kawl khop pen, video a kizaih kei phial zong in a, computer in sin khong ciang a mat kik in om limlim ding. Tua tak ciang a, dia khawng pan in a, le kang khawng khawng pan. Tua i cih khantoh le ding, kang na i cihte zong, ei na i cih mah bang ei zong maw, bek khawng ciang in a lo te tawh. Siam nui kawm in a, khantoh le ding kang na se te in ci. Hia, tua, zawi, dil, zil. Tua zong nang ciamteh sak un ci maw. In a, tua teng i gen luat mah in a, cim luat le tak ciang ua. Kei ka min bang a le. Zen za kap hi na. Zen za kap hi na. A zen le a za le ci nai kei ning. Hehpihna tawh na laibu le bawl pen uh. Zen za kap hi na. Kap a cih khat gen ni maw. Kap. Ka kap koi om hiam en pan ning e. Kap koi om hiam cih leh. Ke, a ciamteh uh leh. Ke pen knowledge ni maw, knowledge, knowledge. K N O W. No, L E D G E. K N O W L E D G E. Pina tawh bawl pen, khep lai, khep pen na ciamteh sak uh. A pen attitude, A T T I T U D E, A T T I T U D E, A T T I T U D E. P pen practice, P R A C T I C E, practice, P R A C T I C E. Knowledge, attitude, practice. Koi khen leng ka ut hi na, koi pen a koi mangin ta ciang a, a gual a gual a khen ding maw. An maw. Laimal a tel lo na mun a. Knowledge, KNOWLEDGE. Attitude, ATTITUDE. P, practice, PRACTICE. ABC bang a pha? Kum en. A tawh, B tawh, C tawh maw. Kei na khial ding e. Kan teh in maw? Man maw? Man nai lo na maw na? Om lo pen ni gual gual a, si mang koi. Ken ciang maw? A pan zia dong a pha? 26. A pen number 1. Z pen number 26. A kikal pen maw tuan. Man maw? A, 1, B bang hi ding, 2, C, 3 hi ding. Knowledge, tua teng gawm meme. Attitude, tua teng gawm. Practice, tua teng gawm. Man masa sa siapa kira. Gawm. Man na gawm. Good, good, good. Gawm ziahziah wei, a tung lam a te zong. Oh, a tung a te zong, sorry, a tung a te. Gawm wei, gawm wei. Gawm, gawm. Bangzah pha ci zong gen nai zong na. Kei mang ta hei cin, gawm lam gawm maw. Lam masa sa. A tung a, tung a. Gawm wei a. K, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. K, knowledge, KNOWLEDGE. Maka. Kap pak ding a cia, kap pak ding. I ciap ciap ol ding i cih na hi maw, ka min kap ahih mana a lian cia tuan kei hi na. I pen suang thu thum. Kino, kino. Gawm meng meng gawm. 90 le. A thum a nga ciak ci le ni ma tua mang koi. A thum, a thum. A thum a nga ciak ci le ni aw. Koi le a thum a nga le hang, bang a le K, K panin a P dong leng bangzah pha, A panin a K dong leng bangzah pha, ci bang dong om khan cin. A thei nuam i te, a thum in maw, a thum a nga maw. A thum a nga maw. A thum a nga maw. Gen sa kei maw sia. A thum a man nai lo. A thum a na man pho lo, a thum a na man pho lo. A thum, a thum, a thum. Gen sak lo ding nan. Ok. Sim ding ko. Ok, ok. A sui a sui ding na, siam le ka ci. Tuan meng. Na phone khong zong zang pah lo ding. Ai, phone na zang lo na tuan tu. Ai, bang a le generation. Ka kho poi a thum a man maw. Na kho lai. Ana en sim sim no. Kei a tawh kituak piak. Man le lim ta. Ok, ok. Support ni maw. Kikim lin lian a. A kikim lin lian na. Gen sa, gen sa. Ok, nai. Oh. A dang. Oh, kikim lin lian maw. Oh. Pai sai. Ai, tete kimu mahmah e. Khat le nih gawm leng nga, tua ciang guk tawh gawm leng giat. Ko boi bek man pan ei, a dang a mante hong ding lai bo. Thum a mante. Man maw. Gual khat pan khat a man hun ahi na le lungdam huai. Gawm ding, gawm ding. Na gawm na. He, he, gawm ding. A pen 1, B pen 2, Z pen 26. Tua ciang bek gen maw tua. Tua hi na, knowledge bang hi leh, KNOW bang hi leh, K pen bangzah hi ta? K pen 11 ahi na. K pen a maw, tua bang hi. Tua te, te. Tua kam ni na se sen, a pu te, ko, en sia, ne, kham phau te, ong se sia, i yang ko na. Mi bawl ding hiam ci e. Ciang a man le ko la, a ni maw? Nga bang man ta mai. Aw, nga maw, kong tam le. Koi le, Sia Mang Bawi na, a man masa sa pan na pan. A man masa sa pan. Sia Khum Bawi na pan maw. Sia na a tawh kibang tam na check ding ni maw. Aw, koi lo, koi lo. Gen ding maw sia? Hong gen sak o. K knowledge pen Khum Bawi a tuanna 76. K maw, knowledge maw. Amah tuanna hi. Amah tuanna. A attitude pen 100. P practice 75. A dang a man sak a. Knowledge pen 73. Attitude pen 100. Practice pen 75. Lungdam e, khat en lai nung e. A nihna le. Hei. Ni ding masa ci ni maw tena. Knowledge pen 96. Attitude pen 100. Practice pen 75. Su thu bawm mah tawh, kibang ve mah tawh thu ua. A dang teng na thaw lai pak o. Tua, Sia Mang Bawi hong gen. One ABC ni maw? One ABC, a gen masa, a gen nihna, a gen thumna. Kong ve tua sak lai ding. A su thu maw me, a su thu maw me. A man khin sa zong om lai. Tua teng tawh kibang lo. Kong. Tua teng tawh kibang lo om kha na. Tua teng tawh kibang lo. Aw, a tung lam a zong om maw? Aw, kibang lo tang sia. Kibang ai na te na, hi knowledge 96 ma ci. A thumna tawh kibang ding. Kibang ding. Tua teng thum tawh kibang lo kha na, na tua lo ciang maw? Zo le zo lo, zo nai lo te. Pen sia tawm cik khat, sia kai pian cih nai ven maw. Koi lo, koi lo. A pawng he pawng. A no pa nai lo. Tua a su, a kigen sa thum teng tawh kilamdang khawng hiam? Ni tak a bel khat kilo i knowledge 95, attitude 100, practice 75. Khat kilo i. Nam li pata, su li pata. Kawm la. En li kisawm ko le. A kibang lo. Kibang lo maw? A kibang lo le. Ok, hi zong kilamdang pi khat hi. Knowledge 96, attitude 116. Practice 75. Iven, nga pata. Oh, tua dan hi thei mai le. Hi kibang. Kei a man pen ci om tuan ve. A man pen. Kawm la, a tungah. Kei tua sa om tuan lo pi. A tua nga teng tua kilamdang om na. Tua kigen sang nga teng tua kilamdang om na, ki thum bek ven maw. Maw. Ya. A nihna 115 nga. Aw, 101. Lamdang mahmah hi teng a zong. Aw, lamdang mahmah. 96 maw, knowledge pen, cia attitude pen 100, cia practice pen 74. Hi kiau, hei, 74. Hei, bangzah. Knowledge 97. Attitude 100, practice 75. Tua zong a lamdang mi khat le, kibang lo kiau maw, 97. 96, 95, 96, 97 om. Kam tong na tua sia. Ei, ong gen kik o le. A thumna bangzah? 70. Radio, radio. Knowledge. Knowledge. A nihna le attitude le practice pen a kibang tam in maw, sahkoi ging a koi bang hi leng. Knowledge pen a kilamdang tam mahmah maw, nih khawng in hong tuat masa tua. Hia zong 96 khat om lai hi. 97. 97 maw. 42, 42, 45, 96, 97. Mai. Upe, knowledge na tuat kei. 96. Na cih masak pen khial kisa maw? Lungdam e. Na khut lam a khial kisa maw? 96 maw? Lungdam e le. Na tua ding. Encha, encha. Encha, encha. Hi lian. Ahi tuan lo a. ABC A panin a Z dong, 1, 2, 3 a pian hi le. Manglai mal, Mangten bel alphabet ci le word ci kha nei na. I knowledge ci te pen one word. Maw, K ci pen one and alphabet maw te. Alphabet. Lai mal, mal khat. Kammal, mal khat. Kibang lo maw. Kammal ci pen word hi na, knowledge ci te pen kammal hi maw. Tua ciangin a K ci pen lai mal maw. Tua lai mal khat A pen number 1 pia hi, B pen 2 pia hi na, Z 26 maw. A ban a ban in number a pia hi le hang. Knowledge, attitude, practice, tua teng thum a. Attitude in mat hiang a, matza, matza ngah teng khut lam. Matza ngah teng khut lam. Khit hi lo, a ngah nai lo teng khut lam. A nau lo khut lam. Khat vei na tuan kik lai. Khial ziau lo maw. Knowledge. A hu tu ta knowledge. 96. Hu koi ke sequence ciang a. A dang teng tawh 96 a teng a ngah teng khut lam. Ka meng seki. A ngah lo teng 96 a tung a zong a ngah lo teng khut lam. Khat vei na tuan kik. Tua ciangin a practice. Practice. 75 a khut lam. 75. Lungdam. Tia a ngah lo teng khut lam. Khat vei na tuan kik. Hiam si lo ke na. Attitude na mat tam pen. Nei hi, ngah, sisa maw tawh nei hi. Knowledge in a mat tam nihna ngah hi. Practice in a mat tam thumna ngah hi. A thupi lo cih om lo in a, a thum in a distinction, gomthu a thum in a ngah hi. Ci ni maw tawh, a thum in a gomthu ngah hi. Tuna. Tua le se, tua le se, khal le pak le. Ko ina ma tua le se, tua lai ke tang sama. Khal le pak le. E tina ko man tu le pe. Sini ma tua tena tua tua lu na. Lai Siangtho le ni le. Paunak a lian 18, a neu 12, hih lam te khat in sim sak uh maw. Paunak a lian 4, a neu 23, 26 hih lam te khat in sim sak uh leh. Tua ciangin a khat a kiging ding hi na. Paunak a lian 29, a neu 12 a. Tek sim ni. Ya, tua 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 tua. Bil tua sil tua pen sim ciangin a kum pan mai mai. Sia, a tua tua a na sak ko sia. Tua sia mai. Lai ka kan mangin tua tua tua. Paunak a lian 18. 18. 18 nih nih. 18 nih nih, 12 zong maw. Paunak a lian 18 nih nih. 29, 18. 29, 18. Paunak a lian 4. Neu 23, 26 ka sim khawm ding tawh. A tungah pen 14, 18, 14, ahi kei leh la lai pak lai ni maw. Paunak a lian 18, a neu 14. Mihingte lungsim in cinatna thuak zosak a, mihing lungsim kisia leh cihna ding om nawn lo hi. Lungdam ei leh, ka tanu ei. Lungsim kisia leh cihna ding om lo hi. Amah zong mah hi. Lungsim kisia leh cihna ding. Sumpa ding hi. Pasian lamlahna a kizuih lohna gamah gamsung mite phengtat kawp uh hi. Lungdam ei, khat om lai. Paunak a lian 4, a neu 23 le 26 lam khat ding ei. Lungdam ei, nidangte lungdam ei maw, nong khat ding ei. Paunak a lian 4, a neu 23. Na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi. 26na. Na khatpeuh na sepna thu theitel in, tua hileh na sep peuhpeuh mah bang ding hi. Dam ei le. Tuni thubuk pang na ding hi na, tua teng i lungngai ciang hi na. Kha thu in ngaihsun leng upna, upna i cih pen a pua a mu nai lo i sung a om hi na, tua upna pen bangin pom hiam cih leh lungsim in pom hi, a kimu nai lo i sel cih maw. Tua tak ciang tua i lungsim ngaihsutna pen nuntakna nak hi. I lungsim kisia leh i cihna ding om lo, i lungsim kisia leh a i upna in um zo kei leh, lamen zo kei leh i mailam a van om dia, om nawn peuhmah lo hi na. Lai sim un, thu sin un, pahuhtuhta cihna, pilna, en bia pahuhtuhta tu pilna ci kha, pahuhtuhta theihna maw, pahuhtuhta theihna kitangsak mahmah hi. Pahuhtuhta maw, lai zong sim ding, thu zong sim ding, thei ding. Tua theih bek tawh koih lehang lauhuai mahmah ding hi. Tua i theih thu, i theih pahuhtuhta i ngah pen bang tawh kibang hiam cih leh, kongcian tawh kibang, kongcian tawh kibang hi. Tua kongcian pen koi teng koih ding hiam cih leh, hiah attitude, lungsim puangzia, sep sungah koih ding. Lungsim puangzia tua kongcian pen sep sungah, attitude sungah koih ding. I lungsim in ah hih pen, hih teng, kingking a cih teng, kingking a cih teng, a kina thei ding teng, kidawn thei ding teng, a kina thei lo ding teng, kidawn thei lo ding teng ci-a i sep sungah, i lungsim in ah i ngaihsutna in ah na khensat. Tua i lungsim ngaihsutna pen ken kha thu leh upna, Pasian tawh kizopna, tun bek a kha thu lian a gen uh leh tak ciang a, development a gen uh tak ciang a, tua i lungsim ngaihsutna, i lungsim puangzia in ah a hoih teng, tua i thuzak khempeuh zong a hoih nei siat lo maw, tua i thutheih khempeuh zong a hoih zong nei siat lo ding, pahuhtuhta pen kitangsak. Tua i pahuhtuhta teng khempeuh pen eimau lungsim in ah khentel ding in ah, tua i khentel khit tak ciang a, a thumna bang ci ding, e ding tak ciang a, e ding tak ciang a bang ci ding, pi ding. Tua sung panin ah a hoih lo teng nusia ding in ah, a hoih teng practice ding. Lettuih ciang tong hiam? A practice zong thupi lo ci nai lo, bang sem ding ka hiam, koici nuntak ding ka hiam cih pen thu na theih kul. Tua na thu theih bek pen nang khensat siam kei lecin, na sep zong sungah khensat siam kei lecin, na practice, na gamtatna bangin ah a sia lamah zong piang pi maw, tua. Tua tak ciang a hoih lamah i pian theih nading ah hih na lungsim puangzia Kawlte pau kawm in ah ကိုယ့်ရဲ့သဘောထား, မိမိရဲ့သဘောထား, tua na sep zong sung panin ah na pom ding le na pai ding pen na khen ding hi na. Paunak i Lai Siangtho ah tawmcik khat ciah leh, Paunak 29, a neu 18na sungah Pasian lamlahna a om lohna, mipite siah, gam mite phengtat, Manglai in ah bang ci hiam cih leh, no, there is no vision, people perish. Ken bel a khiatna kibang in tua ding, a hiang pawlkhat bel kibangsak kei ci mai ni. Tua vision i cih pen Pasian lamlahna hi. Na muhkholhna, na lungsim tawh na ngaihsutna pen Pasian i lamlahna hi ding. Pasian lamlahna na ngah kei leh, Pasian lamlahna a om kei leh, vision a om kei leh, mihingte phengtatna, mihingte kisia. Tua Pasian lamlahna pen nang bang tawh pom ding? Na mit tawh pom ding maw? Na veilam khut tawh pom ding maw? Na taklam khe tawh pom ding maw? Beng a ka cih mah bangah, kha thu i gen leh upna tawh i pom ding hi na, secular word i gen ding cih leh, na attitude tawh mah tawh, သဘောထား, na သဘောထား tawh tawh pen na pom ding maw? Theihna cih pen Jesu Topa hi ahi zong, na semsem in hanciam mahmah leng ahi zong, theihna tuamtuam laibu ahi zong, tentan khate tawh te khempeuh, knowledge, pahuhtuhta pen kitangsam. Tua pahuhtuhta teng pen nang na lungsim sungah, na lungsim ngaihsutna pen nang a ding a bang ci leh, nuntakna na hi. Bang ci lai a leh, mihingte lungsim in ci, lungsim ci na leh, bang ci leh, lungsim kisia leh, Cih nading om lo hi. Khangno, na lungsim ngaihsutna. A thu gen lo, Pasian tawh na kizopna, ahih kei leh Pasian in hong lamlahna bangzah tan thupi hiam? Hih KAP tawh tuni takin ah hun a khak photphot hi hangin ah, zing ciangin Pasian in hun lem hong pia ding, lamen ah, hiah tawh, tua tawh, zawi tawh, bil tawh, sim tawh, tua teng, tua i genna sangte tungtawn in ah gen to in ah, i gen nop zo kei leh kilawm tuak in ahi zongin ah, tua teng gen hi hangin ah, KAP. Koi mah tam pen? Attitude in a mat sang a. Tua leh attitude bek a thupi maw? Tua i bek a kong ka gen nop maw? A thum a gong thu hi maw? A thum a gong thu hi. 70 tungsiah hi hi. Tam pen a i tak ciangin ah, attitude ci ka lungsim puak sia hoih peuh leh, lai ka sim lo a, thu ka theih lo a, thu ka ngaih lo a, ken pawlpite kiang bang ci ken ci. Biakinn a thu hong to. Khiate thu cih bangbang zong zui ding cihna zong hi tuan lo khang, tute mawk kia pen mawk mun men men. Ai ang thugen zong ngai kawikawi ding. Kamnalte zong ngai ding, ko dan a kamnal khol lote zong ngai ding. Ciang a, a ngen a thiante zong ngai ding. Tua pen kung ciang a la ding hi ci mai ding thu tawh ka ci. Na set zung sung a nop mau hi mau, personal maw. Personal in na ngaihsutna na set zung, tua pen keima ka gente na, na set zung sung a nop kingawi sak ding. Seh ni na bawl tha no i lungsim bawl pen, oh, hih pen pom ding hi, hih pen pai ding hi, ngaihsun thei ding. Cing ciang gen ding ka cin gen ka ding hi na, ni dang nai a. Nungak hi lai ci. Nungak hi lai mahmah na thei kong. Amma mi ni len to hoi. Len to hoi. A mel hoih bek hi lo in a sanggamte bang zah khat, pasal bang zah khat cia leh, a mi tak khat cia a sanggamte, kan ha leisak tuk, muksa za leisak tuk. Ni, a hoih no no, pawl a hoih no no, a hi khit pek khawng no leisak cia hi maw, a zuau hi tua bek. A zuau tua hi. Len to hoih in a ciang khut khat nei ci maw. Tua ciang khut in a, mihingte in a guh pen. A dawn lam tawh suvel, a teng lam tawh suvel. Ama i a kha ci ding, ama i ngaihsut, ama i thuzakna, tua guh keu ci mai ni guhte pen. A dawn lam tawh a suk ciangah a gin dan a tuak. A teng lam tawh a suk ciangah a gin dan a tuak. Khat vei king, king ciangah. Tua tawh king, king cia zai tak ciangin. A teng, a ciang khut a khat lam tawh. Suk kik ni nge ci na, kik, kik, a cia. Bang zah kha, nam nih kha. King, king a ci teng, tuam koih. Kik, kik a ci teng, tuam koih. Tua king, king a ci teng, tuam koih theihna le, kik, kik a ci teng, tuam koih theihna. Tua lemtong hoih i, a ciang khut. A ciang khut in a ngaihsun sak zo, ama i a lungsim sungah, kha thu gen a, Pasian lamlahna tawh, ahih kei leh upna tawh, tua bang dan mah, thuzak khempeuh buk se pai ding hi tuan sam lo, knowledge pen, a ut ut a pen kitang sam mah, tua kawmkal a piang thu khat peuhpeuh theihna pen thupi mah, galvai sa mah hi ta leh ci mai ni, Pasian thu hi ta leh ci, tua teng khempeuh pen na nina sungah, kik, kik hi zaw maw, king, king hi zaw maw, ci a. Khen nih na suah loh phamawh, na practice nading a khen nih na suah loh phamawh. Tua khen nih na suah theihna, tua hih sung munah Pasian lamlahna, na lungsim ngaihsutna a kisiat leh ding om lo. Tua na lungsim ngaihsutna pen na nuntakna, na practice a ding, na nuntakna ahi lam tung hi na, lemtong hoih ciang khut tawh gen hang hi na. Tua dan a i lungsim tawh kik kik le kik kik le i khen thei ding tua pen, tua nih ri Pasian lamlah, Manglai ci ni, ci ni ci le vision zong ci mah tawh. Pasian lamlah, ahih kei leh upna, ahih kei leh i lungsim puak ziau pen Pasian in nang a dingin ah khensatna a pia ding pen nangmah mah hong muak ahi lam. Pastoral counseling lam bang pan ngen ding cia, mi khat pen nang tua cio cia, decision making, khensatna khat i piak ding cia, nang tua cio cia sawl lo thu pen no, hi lo hi. Ama i khensat theih ding a lampi nih le thum om te, en i gen ding hi a, ahi zongin ah decision maker taktak pen nang mimal a dingin ah khensatna pia ding pen kua hiam cih leh nangmah na hih manin ah tua na lungsim sungah lemtong hoih ciang khut a dawn lam le a teng lam in ah king king a cih leh kik kik a cih a khensat thei pen Pasian lamlahna nangmah lungsim hi ci. In ah a thupi mah thu. A deih niang Topa thupha pia ta hen. Amen. Lungdam lua, lungdam lua. Sia Kap ka cih ciang ngaih huai lua. Ci na ci un la na hi ngai. Sia Kap. Ngaih huai lua. Ngaih huai lua te Sia Kap. Mate Sia Kap. Sia Kap. Amah ni dan na Sia Kap. Sia Kap. Lungdam ei le.